Mau nggak? Mau nggak? Tiap kali kredit dibuat, ya, hati-hati juga tong di sana, ya. Termasuk di tafsiran. Ndang mau dia ini. Ada termasuk. Kemarin sama dia, ndang marguna. Jadi, boleh-boleh. Jadi, udah merasa masalah dan masalah buat. Ala tulang ini. Ala semua ya. Enam, enam. Oh, udah dapat. Iya, berarti saya ada sakata. Bapak Sester, tolong. Bapak Sester. Kota-kota ulaon i, ulaon las ni roha, ima pangoli anak ni punganta, ima sasetor tolu, keluarga Nainggolan, boru Pasaribu, laho do punganta tusi, masidohot ulaon i. Paduahon, laho do hita pamuli boru, ima keluarga Nainggolan tong, boru Siagian. Laho do punganta tusi. Patoluhon, apala sadari on, laho do punganta, ima di keluarga Pardosi sasetor tolu, sasetor opat. Ima almarhum ito i boru Siregar. Boru Torus. Boru ma nasida disi. Boru Torus. Boru Torus, boru Torus. Boru Torus. Almarhum. Jadi, ima na Laho nga tadalani, laho hita di bagas ni nasida di ulaon i. Cempaka. Cempaka on ma jo, Cempaka 2. Cempaka 1, Cempaka 1 ma jo. Cempaka 2 ma jo. Sana ma tusan mundur. Oh, i do Cempaka 2, oh. Sehat do. Cempaka 2 sehat, cuman ima inang boru Sinaga lagi dirawat na mulai dapodari. Alai na tahu dope sahitna na te. Sahitna positif asam lambung na hubege ima informasina. Oh, do. Na tadi baru masuk rumah sakit. Na mudari, na mudari masuk. Na mudari. Oke. Angka aha pe barita nasida on, informasi paboa hamu da ya. Oh, do, do, Amang. Jadi Cempaka 2. Cempaka 2 do hami. Cempaka bereng ma jo. Ai do, ai do, Cempaka 1. Sehat. Palem, Palem. Sehat, sehat. Sehat do sude? Unang sogot, adong barita na masa nga 3 minggu asa ndang ro tu jabu, ninna muse kan. Salah ketua do muse, pengurus. Ate. Ima na masa, puji Tuhan. Holan boru niba, boru Sinaga do na mangalai boru Kay Marga. Santabi nang da, biar hamu tusan da, asa dipamasuk na tu IKB. Ani dibaen video tan non. Yo, baen hamu senyummuna. Jadi, adong do dipasahat aturan na ro do halak i nian tuson sian tubu i. Ndang jadi ro nasida. Di mana na ita adopi-adopi di waktu di bulan nasida. Ro ninna do halak i masih do mandok pemula pe dison. Kebetulan adong na masa di nasida, apala bapuda ni halak sian tubu i ma, ima na ro na tarik si pada saat i na tingki setiap di jabor parmanting ni natoras ni sian tubu i. Apala dua si suami istri. Jam selisih 3 jam ma, jam 9 na mudari, monding ma bapudana i. Sidung i jam 2 pagi, monding ma na mudana. Jadi ndang boi rap mansai tu hita halak amang sian tubu i, adong do tohap. Sadia pe bilang ni on, tangiang nami tu Debata, sai ditinggal banyak hal on, pangkeonmuna, mamasu ma Debata, yang tadi udah di tangan muna, ni roha ma, muna, tujuan ni ari sian Debata, pasupasu ma hamu di bagasmuna on, didongani Tuhan ma hamu arian nang borngin, aha pe niula ni tanganmuna dipasupasu Debata ma, anggiat adong siparsaulihononmuna, halashononmuna di rumah tanggamuna, sihalashon ni punguanta di KB Roha sektor Saputolu, dohot na humaliangna. Sadia pe hata na boi tapasahat hami, Tuhanta ma manggohi pasupasuna, marhite tangiangmuna, mangido tu Amanta Debata. Songon i ma hata na boi tapasahat hami, tu hamu, Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna di rumah tanggamuna. Horas ma. Oke, sekali, Mas. Asa tabaen tu memori ni KB-ta. Mister Purba dari Sikalang. Wis. Malang lomo na, Bang. Lomo, lomo. Oh. Kalau inang keroanian menyala. Boru Sinaga. Yang kedua. Ya, bendahara. Wih. Oke.